Ba kolega ida be nia mate ne'e ne'e. Te loloos ha'u hanoin dehan katak atu indika ba dehan katak ne'e juventude. Labele temi organizasaun, tanba organizasaun Estadu suspende hela, i temi beibeik organizasaun, entaun ami sira mak sai vítima hela de'it tanba sai responsavel, tanba ami ne'e la iha direitu ida para atu sai ba responsavel, tanba Estadu mós suspende hela ba organizasaun. Responsavel ne'e, ne'e iha ne'ebé. Ha'u mai ha'u hatete de'it ba be parte seguransa dehan katak ami la iha podér ida para atu la'o kona-ba organizasaun atu lidera sira tanba KRAM sei suspende hela. Ne'ebé ema ne'ebé kuandu halo problema, halo atuasaun, halo konfrontu tenke buka nia para ba foti nia para lori mai iha parte seguransa. Tanba ami la iha direitu ida para atu kontrola ba sira. Tanba Estadu suspende hela ami. Obrigadu. Ne'ebé ha'u atu informa uitoan kona-ba situasaun, akontesimentu iha Cailaco. Ne'ebé primeiru, ha'u hanesan funsionáriu públiku ida, i depois asume tan kargu ida ba iha ida la hetan osan nian, hanesan xefe iha grupu KORKA nian. Ne'ebé ha'u atu esplika uitoan situasaun ida ba prezidente ho nia ekipa tomak katak iha, ha'u-nia statement iha polísia ka iha autoridade hotu katak ha'u rejeita uitoan kona-ba arte marsiais PSHT ho KORKA maka halo atuasaun iha momentu ne'ebá. Tanba bandeira suku ualu tun mai ne'e ne'e atu halo festa ba 20 de Maio. La'ós bandeira KORKA nian, la'ós bandeira PSHT nian. Ne'ebé hanesan responsavel ba grupu arte marsiais la organiza, la hatete buat ruma ba joven sira atu halo atuasaun ida-ne'e. Ha'u mós triste ba akontese ida-ne'e. Ne'ebé konfrontasaun akontese, depois isar bandeira ha'u bá iha uma, foti ha'u-nia manu iha uma lori futu, entaun rona kilat hotu. Entaun loron ne'e ha'u la konsege tun mai haree, tanba ha'u hatene katak iha alarmasaun, pasti iha nia konsekuénsia, karik ita abuza. Ne'ebé ha'u la besik mai iha akontesimentu ida-ne'e. Ne'ebé hanesan responsavel ba grupu, prontu atu responde saida maka temi katak ne'e responsabiliza ba grupu nian. Deklarasaun hotu-hotu, ha'u la nega katak ha'u la responsabilidade ba grupu ida-ne'e. Tanba situasaun agora, Estadu suspende hela atividade arte marsiais. Ne'ebé ami na'in hira ne'ebé asume kargu hanesan xefe de grupu, ne'e ema veteranus ne'ebá hotu de'it. Ne'e ema veteranus ne'ebá sira hotu de'it. Ne'ebé sira ne'ebé ke maka komete krime, ne'e responsavel indivíduu nian. Tanba lei la autoriza atu halo atividade ba arte marsiais. Lei sei suspende hela. Ha'u-nia preokupasaun, sujestaun ba prezidente. Ohin, ha'u-nia preokupasaun maka ne'e. Karik ba oin, atu taka mós taka, atu loke mós loke. Labele suspende, i depois difikulta ami na'in hira ne'ebé responsavel ba grupu ida-ne'e. Tanba ema barak. Ita-nia alin, ita-nia oan iha laran de'it ita hanorin sei la rona, apalagi grupu barbarak. I depois suspende. Entaun suspende ne'e, quer dizer que todan ne'e, ami na'in hira be asume kargu ba responsavel ne'e maka sei lori todan hanesan daudaun. Ne'ebé, ba oin, atu taka, taka, atu loke mós loke, para iha nia regulamentu ne'e klaru. Ba Ama Sui, Pak Deker, na'in hira, atu bele hato'o iha Parlamentu. Taka, taka, loke, loke. Atu suspende ne'e para atu bele haree ita-boot sira-nia atitude ka? Suspende ne'e para atu bele haree ita-boot sira-nia komportamentu durante ida-ne'e. Ne'e mak suspende ba 6 meses, haree took ita-boot, ho suspende ne'e, suspensaun ne'e, ita-boot sira keta sei loke nafatin karik. Ita-boot sira keta hala'o nafatin. Afinál suspende ne'e la iha realidade. Ita-boot sira la realiza tuir saida maka be suspensaun ida ne'ebé mak husi Primeiru-Ministru fó mai ne'e. Kuandu suspende, suspende tenke para. La'o suspende ne'e para atu dehan be, atu dehan taka, atu taka ka loke ne'e buat ketak ida, mas suspende ne'e para ema ida governu muda. Hodi haree took ita-boot sira-nia komportamentu. Ita-boot sira tuir nafatin regras sira, ita suspende tuir hela regras be Estadu fó mai ne'e ka lae. Mas suspende mak halo nafatin ne'e, entaun Estadu hakarak foti fila fali atuasaun seluk, ida-ne'e fila ba governu, mas ita mós sein ainda desizaun tribunál nian. Loke, loke tiha de'it, taka, taka tiha de'it, labele suspende. Ha'u dehan hanesan ne'e, aseita maka ida dehan katak taka ne'e. Aseita mak ida dehan katak taka ne'e. Loke ba halo saida nian. Uluk iha organizasaun barak ne'e, tan de'it apoiu FALINTIL sira-nia movimentu mai iha sidade, ou ba apoiu ba movimentu iha ai-laran ne'ebá. Ami iha ne'ebá mós uluk ne'e ami simu Santo António mós, ami simu 55 mós, simu Sagrada Família. Buat sira-ne'e simu ne'e defende an hodi hasoru inimigu ne'e. Agora defende an ba atu hasoru tan sé imi halo buat ne'e. Ami Komisaun B sei husu oinsá atu bele governu nia pozisaun hato'o mai atu taka. Primeiru, ami-nia prezensa iha ne'e, atu halo ami-nia knaar hanesan deputadu. Deputadu ne'ebé Komisaun B, Komisaun Espesializada Permanente ne'ebé haree kona-ba asuntus negósiu estranjeiru, defeza i seguransa. Mas kondisaun situasaun seguransa iha Cailaco, ami mai mós hakarak rona. Horiseik ami ho komandu munisípiu rona tiha ona informasoens. I ohin ami hakarak mai iha terrenu ida-ne'e, mai iha Cailaco atu rona mós ita-boot sira, liuliu liurai sira, ninia preokupasoens, imi-nia hanoin, imi-nia rekomendasoens, porque ami bá ami sei halo relatóriu ba Komandu Jerál no mós ba Parlamentu Nasionál relasiona ho asuntus ne'e. Horisehik iha ona klarifikasaun PNTL, ohin mós ami rona katak iha konfrontasaun entre joven, grupu rua, ou joven arte marsiais ho KORKA ho PSHT. Ami-nia prezensa ne'e atu rona atu preokupasaun. Agora ohin hanesan iha líder arte marsiais sira balu hatete katak grupu joven, balu dehan taka ka la taka. Ha'u hakarak rona husi liurai na'in-ualu. Imi-nia perspetiva ba arte marsiais, porque arte marsiais ne'e, ya, arte marsiais ne'e arte seni. Loos ka lae? Atu treinu, bela diri, atu membela diri dan membela kawan lemah. Loos ka lae, bahasa. Agora ne'e lae, treinu para depois bá halo konfrontasaun. Ami iha Komisaun B, iha períodu uluk ami prepara hela draft ida, projetu de lei ida, liuliu kona-ba arte marsiais, konklui tiha ona. Hein tempu para depois, tanba iha tempu prevensaun. Atu haree, para depois ami atu avansa, atu haree oinsá arte marsiais ne'e, oinsá ninia lala'ok ne'e, muda ba federasaun ka, ou oinsá atu define, se arte marsiais sira ne'ebé nia karakter konfrontativu, di'ak taka tiha. Só eziste mak arte marsiais sira ne'ebé ninia karakter ne'e desportiva. Loloos iha loron boot hanesan ne'e, ita halo desportiva, hanesan sira ne'e, tinju, taekwondo, karate, ne'e arte marsiais ne'ebé iha ninia karakter be desportivu. Maibé ne'e mak governu fó hela tempu para halo suspensaun. Para depois atu halo avaliasaun, KRAM hanesan órgaun ida monitoring, akompaña, depois relatóriu ba governu sentrál, dehan lae. Sira-nia atitude durante ne'e di'ak. Mas lae, kuandu suspensaun akontese normal. Agora akontese tan iha ne'e. Ne'e oinsá. Ne'ebé ami hakarak mai ohin ha'u-nia prezensa iha ne'e atu rona xefe suku ualu imi-nia opiniaun kona-ba arte marsiais. Para depois ita mós bele rekomenda. I ami hakarak rona ohin, ha'u mós rona ona katak atu husu oinsá iha loron komemorativa sira-ne'e tenke iha regras ruma. I ami-nia prezensa iha ne'e ohin ami rona, ami tau rekomendasoens iha relatóriu, embora relatóriu ida espesiál ba asuntus ida-ne'e, ami atu rekomenda ba governu para kria dekretu ida, zero toleránsia ba dia komemorativa 28 Novembru, 20 de Maio, 30 de Agosto, ne'e zero toleránsia ba atividade saida de'it mak nia kategoria violénsia.